Diolch. Gwyd i gael hysh, sgwch o dda. Oedd o mor llwyddiannus wsos dwytha. Mae o wedi dod yn ei ôl. Mae'n amser am... Mae gan... Dalent. Oes, mi oedd y Dalent yn... Sgan i'n geiriau i ddisgrifio pa mor dda oedd wsos dwytha. Ond pa mor dda fydd Talent ein cynulleidfa ni wsos yma. Y gwesteion fydd y beirniaid, bydden nhw'n dewis os di o'n dalentog neu'n ddi-dalent. Felly, yr cystadleuaeth cynta, ti'n iawn? Be di denw di? Dafydd. Dafydd, be di dy dalent di, Dafydd? Diawn ni The Worm. The Worm, swnio'n ddiddorol. Dangos dy dalent! Waw! Oedd hwnna'n edrych chydig bach yn berig. Nes di brifo dy en? Cefn fi, ie. Cefn, oce. Draw ni at y beirniad. Diolch, Mari. Wel, tybeirniaid. Nathach chi fwynhau hynna, do? Oedd wedi wir efo'n iawn. Felly, be oeddech chi'n feddwl o The Worm? Gareth? Oedd o werth o jyst i weld o'n crocio i un ar lawr. Ond ydw e'n dalentog, neu... Talentog, Wel, mae gen ti ryw gerdyn bach yna. Talent jyst am i weld o'n taro i un. Oce, Mark, be ti'n gweud? Talent. Talent! Mae dy fi rifon chiropractos mae angen o. Felly, 3 talentog o fan hyn? Wel, mae'r beirniad wedi rhoi talentog am bob un. Lle ydych chi'n mynd o fan hyn? Ydych chi'n gorau cadw fel ar bob tro fan? Mwy llym, os gwelwch o dda, beirniad. Ond sut ti'n teimlo? O, mae'r gen di ddechrau mynd yn goch, dos i roi rhywbeth arno fo. Dyma fo, ar cystadleuaeth nesa. Ti di fewn. Be di denw di? Dylan, be di dy dalent? Gwneud rhywbeth rhyfedd fo bawdyn fi. Gwneud rhywbeth rhyfedd o dy fawd. Oce, ti di sefyll yn y canol fan hyn a dangos a dy dalent. Waw, licio'r diweddglo hynod proffesiynol. Ti'n hapus o'r ffordd athi? Iawn, ia. Fyswn i'n well, ia. Sy'n licio gweld mwy o hyder, ond ydy'r beirniad yn hapus? Wel, fes wedi gallu deud yn well. Beirniad, be chi'n feddwl? O'n i'n meddwl, llawn hyder, da iawn. Wel, o'n i'n meddwl bod fi wedi gweld y tric o'r blaen, ac nath e'n neud o'n dda iawn, fi wedi gweld y tric o'r blaen, felly beth yw'r pwynt? Oce, Mas, beth ti'n gweud? Di dalent, Mark? Sorry. Licio ti. Talentog. Wel, gan bod mor hawdd o hynna, de. Di dalent! Dim ond un talentog o fan hyn, Mari. Ti'n hapus? Na, di. Wel, dos i'n feddwl am dy dalent. Reit, nesa! Be di ddenw di? Branwen, helo, yn ymddangos unwaith eto yn yr rhaglen. Be di dy dalent di? Dwi'n gallu gwneud rhywbeth rhyfedd efo tafod fi. Oce, ti'n barod? Dangos dy dalent. Wow! Sut nes ti ddysgu gen i hynna? Dwi'n gwybod nes i just... Dwi'n gwybod. Gna fo, unwaith eto, oedd o mor dda, dwi eisiau weld o eto. Be mae'r beirniad yn meddwl? Draws y tu llunos. Sa'n gallu neud hynna? Beirniad, beth oedden ni'n meddwl? Sy'n gallu pitio mewn wyrdd, a sy'n boblogaidd iawn ar dydd St Patrick. Talent. Talent? Dwi wedi gweld hwnna o blaen, sori. Un o ffrindiau fi'n gwneud o sylw. Di dalent, dyna'r di dalent cyntaf gen Mark. Dwi ddim wedi weld o blaen, felly dwi'n cytuno fo mat talent. Branwen, 2 allan o 3. Hynna'n iawn. Iawn. Oeddech chi eisiau 3? On. Dysgu dalent well. Oce, diolch i chdi. A nesa, come on. Be di ddenw di? Catrin. Catrin, sydd wedi Catrin? Iawn, diolch. Be di'r dalent? Dwi'n mynd i twr o buwch. Twr o buwch. Gobeithio bod hwn yn swnio union fatha buwch, neu mae'n mynd i fod yn fflop, dangos dy dalent. Wrth gwrs, mae angen sain ar hwn. Dal di hwnna. Gael eto? Na. Gwneud eto. Mari! Draw at y beirniad. Na i just dim angen geiriau, just dangos yr cyrdiau. 3 di dalent o fan hyn, Mari. 3 di dalent am y tro gynta. Sut ti'n teimlo? Mae ci fi, mae bod gen i dalent, e? Ci? Ti'n gwybod beth i maint ymenydd ci? Oce, dim ots. Ac yn ola. Yey. Be di ddenw di? Rhyn. Rhyn, sydd wyt ti rhyn? Iawn, diolch. Dalent. Canu. Canu? O! Megis wow factor. Oce, gafel di yn y microffon. Ti'n cyfansoddi'r gan ma dy hun, dwi'n clywed? Do. Waw, mae hwnna'n dalent yn ei hun. Wel, yn ddibynnol ar safon y gan. Dangos y dalent!
La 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 la. Honna oedd y gan o'ch chi wedi cyfansoddi? Faint mor hir fath hynna gyfyd? Oedd hi'n broses hir, di. Proses hir. Ond oedd y canlyniad yn un diddorol? Dwi'n meddwl bod y canlyniad yn berffaith. Lle mae'r beirniad yn meddwl? O, ydy'r canlyniad yn berffaith beirniaid? O'n i'n meddwl y lyrics yn diddorol iawn. O'i meddwl. Nhw'n mynd sgwennu cyneuon fel na dim mwy, nag Na, ac unigryw hefyd, yr la, pwy fes y meddwl? Mark, ti yn ganwr, felly... Ti'n bobl yn gallu defnyddio? Cwbl i dau o'n well na'r zoom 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 ar wwsh wwsh wwsh. So i fi mae unrhyw beth yn well na fi, talent wrth gan. Dalent. Sorry. O, dau allan o 3. O'n i'n meddwl, o'ch chi'n cael 3 talent yma, de? Wel, dwi eisiau medig o'na dwi. Neu ddim cysgu heno. Wel, ella fys chi'n gallu canu chdi dy hun a gwneud dy hun fynd i gysgu. Ella, ydy. Pwy a wir? Nôl yn ni rwan at y beirniad am y canlyniad holl bwysig. Pwy di'r aelod mwyaf talentog o'r gynulleidfa wsos yma? Dawd ych chi! Ni'n sgwrsio fan hyn i chi drwy mas... Ymgynghori. Ymgynghori. Dyna air dda. Pwy sy'n ennill, felly ydych chi wedi gwneud penderfyniad? Dwi'n credu bod i ddo. Oce, pwy sy'n am weid? Y mwydyn. Y mwydyn. O, oedd angen chydig bach mwy o densiwn o hynna, doedd, Mark Glyn? Y mwydyn. Y mwydyn! O'n i ddim yn disgwyl hynna. Sut ti'n teimlo? Fysa chdi'n cael diolch i rywun? Oes, jyst i diolch i mam a dad. Iesu. Holl bryfaid neu fwydod neu worms y byd? Ie, y doctor. Sut ti'n teimlo erbyn hyn yn gorfforol? Gwell erioed. A mae'r gen yn disgleirio. Llawn gyfrachada i The Worm!